Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Ibu dan Bapak yang saya muliakan, mari senantiasa kita manjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pammase nennia akkamasena lao kepada idi maneng, sehingga alhamdulillah pada engkaki hadere di acara takziah, rigau engkana lisu pammasena Puang Allah Ta'ala, tamatokki lasasi. Salam dan taslim senantiasa kita kirimkan ke diri Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkae mancaji akkacoereng sukku pada lao ri idi maneng umma'na. Ibu dan Bapak yang saya muliakan, mari kita bersama-sama membuka acara takziah ini dengan bersama-sama membaca basmalah. Ibu dan Bapak yang saya muliakan, lebih awal tabe taddampengekka, iyako weddingngi ko mabbicarai matu gurutta, pada tennangngi, sarekkuammengngi engka wedding bokong dibawa lisu, nengka wedding dipake lolang ri lebo'na tanana Puang Allah Ta'ala. Olehnya itu, dengan segala kerendahan hati, mari kita mempersilakan bersama alena gurutta, Bapak Al-Ustaz Nur Lukman. Tabe Pak Ustaz Nur Lukman, S.Pd. Kepada Bapak Ustaz, tabe. Cek. Yolo, yolo. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakkolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikabbi jamae naseng tania to gajekko de nalekki ustaz sero. Ipaganna siseng yang katellu supaya tidak ada fitnah di antara kita, besti. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasriqus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin min Allah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan, aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Ibu, sehat-sehat mana moki? Alhamdulillah. Namu degaga dui ibu iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa, kira-kira kegai tapile? Degaga dui tapi to sehat, daripada mega dui na to malasa, kenre tapile? Aga, degaga tapile? Iya makanja Ustaz mega dui na to sehat. Iya. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Narampe Puang Allah Ta'ala ilalang akorang malebbi na Pak Ibu, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Ke mana pun engkau berada, kata Allah, yudrikkumul maut, kematian akan selalu mengikuti, mengikuti. Jadi tabe Pak Ibu. Pak Ibu. Aja ne taillau ya mateangnge. Ibu-ibu, ibu itu mega. Ampai ku paringerrangi kie. De, aja ne taillau ya mateangnge. Apa iya je itu ibu-ibu, tapi tania okko ewe, tania okko ewe. Okko mi to Ancol. Nah, itu kota Ancol. Oka. Omega. Iya. Tapi he, iya ko masussani pakkalinoanna biasa makkunraie, biasa massu adanna nasai, iya ko makkuini sussana pakkalinoanna birang mani mate. Biasa ki? Biasa ki, Bu? Ih, makkutana ma. Ai, gitu ya, cai. Aina ma takunu yudrikkumul maut. Kata Allah, hei, aja numillau ya mate. Ke mana pun engkau berada, kata Allah, yudrikkumul maut, kematian akan selalu mengikutimu. Jadi, tania tu idi macioko, amateangngi macioko idi. Iya. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iya ko nadapini batas purana pattantui Puang Allah Ta'ala, de nawedding ipamaju, makkotoparo de nawedding malakal maut napamundur. Akko ini alena tomatoatta almarhum Lasasi. Iya, nadapini batasna. Batas yang pernah diberikan oleh Allah, nadapini. La yastakhiruna sa'at. Namu pekkogi batena mappoji anakna. Namu pekkogi batena mappoji benena tu, mau benena. Umat, umat itu. Namu pekkogi batena mappoji keluargana. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Itulah sehingga pada malam ini kita berkumpul, Pak Ibu, tabe. Iyatu taksiae tania untuk tomatewe. Parellu itapahangi. Iyatu taksiae tania untuk tomatewe. Tapi idi tau tuoe. Parassarekkuammengngi engkaki siparingerrangi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi sininna decengnge ipigaui wenniwe, semua pahala yang kita dapatkan malam ini automatically, atau semacam automatically, bahasa Inggris teh. Oh iya. Otomatis diniatkan atau tidak. Iya. Semua pahala yang kita dapat malam ini, sininna appalang iruntuai wenniwe, ipigaui wenniwe, tattappai appalanna lokko ri arina almarhum. Alhamdulillah. Apa kata Rasulullah? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo maringkalinga takziah. Apa kata Rasulullah? Appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu padai appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Oh. Oh. Itu matinro tu. Oh iya. Purana ki massempajang sunna 1000 rakaanna. Arua lagi rakaang besti. Siabbuki paccappu. Iya. Ya kurang malangi nai. Biasa jadi pun ada arua rakaanna itu madde na. Iya. Alhamdulillah, tuda-tudatta iwenniwe, Pak Ibu. Makkedai Nabitta, padai appalanna yakko massempajang sunna ki 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Yang kedua, apa kata Rasulullah? Sininna yatuanna talalloi, Pak. Semua yang kita lewati tadi itu, Bunda. Kessi'e, batu-batue, daung-daungnge, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. De nasalaiki, Pak, Ibu, dia tidak akan meninggalkan kita saksi malam ini sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Masya Allah. Iya ko macilakaki natamaki ri neraka paccalana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbiai wennie mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Puang, mage nangka tatta iyaro i Tati, de tu ngaseng i Tati okko e. Kenroi, kenroi. Hah? Oh, ilalangi? Oh, menre arisanne Tati. Magi ro tatta iyaro i Tati, Puang, na tapattama ko ri neraka paccalata. Iya sabbinna, Puang. Saya ini saksinya, ya Allah. Pernah satu malam dia hadir mendengarkan nasihat agama. Saya tidak akan tinggalkan, ya Allah, sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surgamu. Masya Allah. Saksi malam inilah yang akan menghadap kepada Allah. Iya ko maegani tau onroi onroang lo mattasia, Pak, Ibu. Alhamdulillah. Artinya apa? Maka ega sabbi matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ini yang kedua. Yang ketiga, keistimewaanna lo maringkalinga tasia, apa kata Rasulullah? Iyana tuda-tudatta iwennie, Pak e, kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Tabe, iyana tuda-tudatta iwennie, Pak e, kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Saking napojinna Puang Allah Ta'ala tuda-tudatta iwennie, nobbi i malaika'na Puang Allah Ta'ala. Makanja toje saddi pellai. Di? Jadi kada makanja to saddi pellai. Iya, biasanya yakko marica ni surbakku tappa paja bawang ma. Iya. Aja na, aja na, aja na. Iya. Aja kamitta. Iya, baik. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, iyana tuda-tudatta iwennie, Pak, Ibu e, kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Saking napojinna Puang Allah Ta'ala tuda-tudatta iwennie, Allah panggil malaikatnya. Kat! Malaikat. Angkat. Mari. Oh. Iya, tapajokkan jolo itu. Iya. Ya. Iya. Ya. Ho. Ayo, Bu. Tamoki gala tu tette 10. Tamoki. Tuda-tuda naki melo karriwaya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Saking napojinna Puang Allah Ta'ala tuda-tudatta iwennie, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala, malaikat. Engka tu atakku okko Marawe, lorong. Hah? Jalan Lakadi e. Hah? Lakada. Ya, tapattuju bawang ni. Ya. Engka tu ata, apa ya, ku ya situ ni pakatta itu. Mala si wettu. Engka tu atakku okko Marawe, Jalan Lakada. Khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Engka tu atakku okko Jalan Lakada. Sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama. Engkau turun saksikan, kata Allah. Masya Allah, malaikat menyaksikan kita malam ini, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Iya, teman tinro tu. Oh, Pak. Ya. Tabe, Pak e, tuda-tudatta iwennie disaksikan oleh malaikatnya Allah. Tidak hanya menyaksikan, tapi malaikat melebarkan sayapnya dan bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doa malaikat? "Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk itu, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Alhamdulillah. Masya Allah. Injo opa tasalai tonra tudangatta, Ibu. Ibu. Injo, oh. Tasema senjo, oh. Tai. Iya. Iya, opa. Opa. Injo opa tasalai tu kaderata, Pak. Iya. Iya, tena, Pak. Nakana Mangkasar ke tena, Pak, ku salai tu kaderanu. Iya. Iya. Tena paki salai tu kaderata, Pak. Napamuporo maki Puang Allah Ta'ala sininna dosa-dosata, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Artinya apa? Depa tasalai onrong tudangatta e, pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Inilah istimewanya hadir datang mendengarkan takziah. Nangka toha tau, Masya Allah. Nappani naita tendae, naseng, "Mattaksia si." Engka to tau makkoro, Pak. Naitani majjiji kadere, naseng, "Dua pilino ko de' na mattaksia si tayo koro." Iyo, bio ko benena, "Wai sayang, kalau mattaksia ko bolana ane, seni sije." Bolana anu, Lasasi, mattaksia wan, ni nasai, podona mani. Lo dako, iko nallo. Dua minja itu tuli napakoli-koli, musasa ke maccaranya ko tanya suruga neraka, lain itu nateppu. Loko. Makkeda benena tollona je, naseng, ko bawanna lo. Assallang ko ustaz e. Makkeda benena sipoji ko lo. Ai pudangi kullu nafsin za'iqatul maut. Iya lemmi tu aya'na itu ustaz e ko matasi. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu. Aga memang je paling melo ipau, ipakkoli-koli ko tu lagi soddingnge namalilu kan. De tu gaga sodding ko. De tu gaga. Ipakkoli-koli ko tu lagi soddingnge namalilu kan, apalagi ko de. Na iyaro agama ipakkoli-koli memang, Pak. Iya. Ipakkoli-koli mi lagi, na biasa ki malilu, Pak, Ibu. Iya. Jadi ko engka to makkeda, iya lem maneng naposa seiko gare. Memang agama itu dia ulang-ulangi, Pak, Ibu. Nabi Nuh, Ibu. Kenal Nabi Nuh? Kenal di mana, Sutta? Ya? Tahu, di? Bukan kenal. Nabi Nuh alaihi salam, 800 taung maddakwah. Iya. La ilaha illallah, hai kaumku, jangan engkau sembah selain Allah. Lettisi. La ilaha illallah, hei, hei, jangan engkau sembah selain Allah. Hei, la ilaha, 800 taung. Hei. Siaga mi tau maccio? Kurang lebbi mi 80 taung. Pak. Jadi mi mawatang itu agama, Pak. Mawatang itu maringkalingai ceramah, Pak. Iya. Apa? Mawatang itu maringkalingai ceramah. Iko tania hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala, Ibu. Ai, na de' ki gaga iyo. Apalagi maccule toni sinetrotta. Iya. Tapi karena hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala, pammase nalengi Puang Allah Ta'ala, Bunda. Masya Allah, maringeng ajeta. Kalau manganna ya ko engka tau, tuda-tuda mokki jolo, meloki lo matasi okko te. Itu, itu. Kenapa? Ada hidayah yang Allah berikan kepada kita. Siare eganna silessureng selletta okko, Pak. Iya. Siare eganna silessureng selletta iye wenniewe. Yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala. Yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Tapi de yalengngi hidayah pammase okko Puang Allah Ta'ala. Iyana tasukkuruki, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا, ya Puang. Jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Aja tasampai kasi ati macinnongku, Puang. بعد إذ هديتنا, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Ini yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, pammasena Puang Allah Ta'ala nalekki wenni, Pak, Ibu. Hidayah yang Allah berikan kepada kita malam ini, insya Allah, mannennungengi sampai ajal menjemput kita. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, makkoniro kapang wale siparengngerang, Pak, Ibu. Oke. Pada prinsipna ya, jadi itu ko mattasia kaya, Pak, Ibu, de nengka nametta. Iya. Pada prinsipnya, namutu tu mapuncu mi kuttama manemmui. Daripada malampe nattama sitengnga maja. Di, Ibu. Ibu. Kira-kira kegai tapilih? Maponcoi kan tapi tama manengi daripada malampe nattama sitengnga. Mapa itu micawa? Nama, ha? Caramae. Kira-kira carama kegai tapilih, maponcoi ka atau malampe? Malam taulle moga. Maksudna tapaham moga tu. Boh, malampena tama taulle moga pa ji. Lisu ko bolana, pole kenro ki itu sayang, makkutana lakkainna. Pole ki jero mattasie. Niga mattasie? Naseng Ustaz Besti. Tapi pai we, insya Allah takziah kita malam ini bisa disaksikan lewat YouTube. Siaran langsung, Pak, siaran langsung, Ibu. Pak Besti. Siaran langsung. Tabukkai HP ta ko engka mo kuotana. Buka YouTube. Ketik Nukman Besti. Masya Allah. Itu nama channel saya, Bunda. Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscribe Besti. Bisa disaksikan lewat YouTube. Insya Allah, takziah kita malam ini. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah dan insya Allah akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, narampe to panritata sebelum tiba kematian yang Allah sudah tentukan itu, maka mari kita siapkan diri kita untuk menghadapi kematian. Engka siddi wettu, Pak, Ibu, Nabi Ayub alaihissalam, Nabi Ayub, Ibu, tassessi Nabi Ayub. Susekki? Ya, tahu namanya. Nabi Ayub alaihissalam tudang-tudang yang ko bolana. Takko engka mana tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ayub, "Waalaikumsalam." Nabukkai pintunna, Masya Allah, yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malaikat maut alena Nabi Ayub alaihissalam. Massahabai, bahkan boleh dikata semua nabi dan rasul Allah massahabai sibawa malaikat maut, bisa berkomunikasi dengan malaikat maut. Makkeda Ayub, "Mai aga kareba tu parna?" To massahabai dia. Benneng idi makkokkoe makkeda, "He, aga kareba tu Besti?" "Aga kareba tu?" "Kareba madeceng, Ayub." Tama itu dan malakal maut. De namaitta tudanna. Makkeda malakal maut, "Iyo, melo kassalaiwi bolamu makkokkoewe. Ada perintah Allah yang saya harus laksanakan." Makkedai Nabi Ayub, "Aja jolo musalaiwi bolaku. Engka perjanjian melo ka buat sibawa idi malakal maut." Makkeda malakal maut, "Poni masiga." Malakal maut, aja na 100 essona, aja tona na 40 essona, aja tona na siminggu. 3 hari saya minta, wahai malakal maut, saudaraku. 3 hari sebelum melo muala nyawaku, lo laloko kasi mai pudakka. Makkeda malakal maut, "Iya megi jero parellawammu, Ayu?" Naseng, "Iya miro." "Wah, iya gampang pakajitu." Labenni malakal maut. Beberapa puluh tahun kemudian, isingkani kisah nasaba madalanni wenni mabela bola lisu. Iya. Beberapa puluh tahun kemudian, tuda-tuda si Nabi Ayub. Takko engka manaha tau makkatto pintu si. "Assalamualaikum." Bu, nangkalingana sammangnge Nabi Ayub naseng, "Ai, pada jassadiko malakal maut pole." Mawiyani Nabi Ayub. Lo nabukka pintunna, betul yang hadir adalah malaikat maut. "Malakal maut, 3 esso mani itu pale umurku," naseng makkeda malakal maut, "De." Hah? Natambai Puang Allah Ta'ala naseng, "De." Jadi, makkokkoe Ayu, ai melo ka mala nyawamu. Masya Allah, siddi siap guru apa Ayu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Seorang nabi. Oh. Oh. Nabi. Nabi meninggal dalam keadaan mendadak. Salah satunya Ayub alaihissalam, makkotoparo Nabi Daud alaihissalam, mendadak. Oh. Mendadak. Jadi kebakaran. Iya, harus dipabiki atiku, iya, baru-baru mau dikasih jokka, aku pilih, harus kasih. Wih. Pada sari koi kontika. Tabe, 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 tabe. Nabi Daud alaihissalam, Nabi Ayub alaihissalam meninggal dalam keadaan mendadak, Pak. Iyanaro ko Suppa. Mattasia kawanninna. Mattelpong elena. "Halo, assalamualaikum, Ustaz." "Waalaikumsalam." "Akkareba tu?" "Ustaz, engkaga wettu tamatu kawanni, makarakai salah talipong ini, Bapak." "Halo, wenni moji tu ko pole, mattasia ko tu naseng cocok ni, Ustaz. Ipu minasa siki matu kawanni, Ustaz, lisu siki mai." Iya, mattasia makaraka, "Halo, halo, halo. Niga mate?" Naseng hadir mui tuan itu pas yolota itu, Ustaz. Iya, katu makkunrai majjilbab bolong, Ustaz, yolota tu iya tu. Deh, kebetulan, kebetulan udah. Kebetulan. Mega moki apa ya, majjilbab. Halo, Ustaz, herang aja mita ero kasi bali bolaku, Ustaz, maka halo, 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 halo. Tassalaki aja to herang ko mate naseng ai herang, Ustaz. Pekowi kasi de ko herang, Ustaz. Baru-baru moja kasi lalo ko tu bolaku, Ustaz. Lo kasi masessa na mate, Ustaz. Tappa solla ni. Terus masih tappa solla. Terpelecot. Iya, terpeleset. Baru-baru moja kasi lalo lo bolaku, Ustaz. Lo kasi masessa na terpesolla. Terpelecot. Terpeleset, Ustaz. Wih, mate. Iya, rupa herang sama makaraka halo aja tu herang apa mate apa. Ih, naseng herang makaraka aja, ugar rasis. Naseng aga mi pale pigau sama makaraka halo, halo, Pak, halo, Pak. Iya mi naweddikki herang, iya ko mittani matena na moto masessa. Aja tu herang lariki besti. Tapi iya ko tau tua lalo ko tu lo bolata. Lomi okko tu masessa, lomi jokka okko tu lo nala pona to bali bolana. Namate, itu salah. Nabi Daud alaihi salam meninggal dalam keadaan mendadak. Nabi. Ayo. Nabi. Apalagi ini, taniaki Nabi, tidak ada jaminan masuk surga. Iya, ko mate mendadak, itu sudah ditakdirkan oleh Allah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, malakal maut, makkokkoe melo ka mala nyawamu. Melo mala nyawaku, makkeda malakal maut, iya. Makkedai Nabi Ayub, "Lemmuna nyawamu, malakal maut. De'ga je pale napuraki sijanci. Beberapa puluh tahun yang lalu mujancika, makkeda 3 hari sebelum melo muala nyawaku, loko kasi mai pudanna agar saya mempersiapkan kematianku, wahai malakal maut." Lemmuna nyawamu, najillo-jillo malakal maut. Temas sahabat je. De' mupudang tiba-tiba engka ko lo pudangi aga naseng malakal maut. Ayo, ayo, ayo. Emosi ko je itu. Tudakko, tudakko. Tudangi Nabi Ayub, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aga pudangi okko malakal maut? Ayo, iya wettutta siruntu biasa beberapa puluh tahun yang lalu. Makanja mopi bolonna biluakmu. Loko gare cammingi makkokkoe. Malakal maut tosi micai. Loko gare cammingi mi. Magani ulummu makkokkoe? Oh, Pak. Oh, Pak. Aku tadi kami luar, Pak. Iyaro biasa biluakmu, silessureng mabolong, oh, makkokkoe magani. Loko gare cammingi mi. Makkedai Nabi Ayub, "Wai, maputeni malakal maut." Aga naseng malakal maut? Siagani ettana mapute biluakmu? Naseng mettani mattaung. He, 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 saudaraku. Jangankan 3 hari yang engkau minta, beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko, de'ni mujeppui. Oba. Oba. Ternyata ko maputeni biluae, Pak. Tahu, pattampana. Ebo. Ebo. Abo jadi kami luar. Iya ko maputeni biluae, Bunda, tabe. Micau. Ayo, iyaro biasa isimmu wettutta siruntu makanja mopi jijikna. Ongkongko magani loko gare cammingiwi. Magani isimmu? Makanya ayo, loda, loda ni. Siagani ettana sippo isimmu naseng maittani. Jangankan 3 hari yang engkau minta, wahai saudaraku. Beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko. De'mi mujukka. Ya. Putani. Upaenre gammai makkoi jarikku, makkedai makkampanye sasewede, de, akkadama dua ni pattampana malakal. Iya. Aja tanggal 27, Bunda. Oh, Besti. Tapi ibu-ibu yang kuparingerangi. Bunda-bunda bestiku yang saya cintai, yang saya muliakan, yang saya sayangi. Berikan suarata di bilik suara. Jangan engkau jual suaramu. Maksudnya apa, Ustaz? Aja telah terima sogokan. Ibu, bersiap pun alhamdulillah. Ibu, apa? Ya, kau kayak ale. Astagfirullah. Iya, nasengnya kuang kau sasiale, aringerrakki besti. Iya, nih. Mai dui pole okko calon bupatie, de' namadosa de'. Makkeda to panritata, Kiai Haji Muhammad Yusuf, de' itu namadosa. Tau mabberewe sibawa tau yalengngi tu de' itu namadosa. Cuma makkedani haddese, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Yang menyogok dan yang disogok sama-sama masuk neraka. Artinya apa? Iya ko dosani ko matterimaki sogokang magampang. Iya ko pura naki massempajang toba, selesai perkara. Tapi iya de'. Ebo. Ebo. Pangka toje tau naseng, kang massempajang toba mo kesi tabe-tabe parengerangi. Yaseng tingkatanna haddese ini. Ar-rasyi wal murtasyi finnar, de'na namakkeda Nabitta madosai, tapi langsung aja de' para tama neraka. Oh. Melo mopi gattarimai. Melo ka makkutana, melo mopi gattarimai. Iya ko tale Bunda Besti de' to tu sogi. 200 sebbu sas. Aja. 300 sebbu, de' to tu sogi. Iya. Napa na, oh, batu-batu maki na. Masuk maki bobo na. Oh, kodo kurus semangatmu. Jadi, melo mopi male? Alhamdulillah. Aku amiro. Tolli susilo malakal maut. Engka gamani malakal maut senter-senter ki besti. Namannia mopi melo mala. Iya aja. Iya aja aja ya. Alhamdulillah aja na udah. Iya. 300 sabbu, siseng melo pasae. Iya. Tellinge baju-baju setiap tapake tu baju-baju mesti menjadi bahan kayu bakar nanti di neraka. Apa ya? Elo mopi pake? Baik, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe Bunda, Pak Besti. Mama pute ni bilua, Bunda. Siponi. Dua ni pattampana malakal maut. Ini biasa saya sampaikan sama bunda-bunda aku, tabe Bunda. Kalau sudah berumur 40 tahun, apalagi 50 ni tahun umurnya Bunda, deh. Nih, 50 ni tahun umurnya. Ternyata kita yang sudah berumur 40 tahun, Pak, ada seruan dari langit setiap hari seruan ini. De' mina yang kaling. Apa kata seruan itu? Hei, kalian yang sudah berumur 40 tahun, bicaranya mati ammu. Maka persiapkanlah dirimu menuju kematian itu. Setiap hari seruan ini, de' mina yang kalinga, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Makanya tabe Bunda, iyaro ko 50 ni taung umuru e, deh. Biasa saya sampaikan sama bunda-bunda, ko pisau ni rumah joge-joge ko engka lettung. Dih, de' maparengerang ma Bunda. De' tu kapang gaga, oke. Mega? Boleh tu. Iya, alhamdulillah. Iya, engko itu. Memang ko kuita manekki Bunda wi, wajah-wajah penghuni surga manekki, kuita, alhamdulillah. Ya Allah, alhamdulillah. Iya, gara-gara cahaya lampu. Cahaya. Iya, tappa pisau ni majjoge-joge, Bunda. Ustaz, madosa ka je tau, Ustaz? De' na madosa. Ibu. Ibu. Masalah. Memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim, Bunda, tabe. Jadi, Ustaz, iya ko meloki pitangngi culewe, Ustaz. Apa biasa ki je magguru menari, tabe. Wah. Masya Allah. Orang istri waktu melokna matinro lakkainna, membahagiakan hati suaminya. Berdandan di depan suami. Biasa mau kita berdandan di depan suami. Mangi Pak De. Oh, mega korban nauka. Barang siapa seorang istri di waktu melokna matinro lakkainna, berdandan di depan. Bu. Oi, Bu. Istri yang semacam ini nanti di yaumil qiyamah akan dibukakan pintu surga oleh Allah. Bebas memilih pintu surga mana saja bunda-bunda bestiku mau masuki. Alhamdulillah. Apa ya? Oh. Oh. Accoke ki olona lakkaitta. Bahagiakan hati bapak-bapak. Raiye tanie okko sempajanna monro. Oi, Bu. Appalang lopota, Bunda, tanie okko sempajatta monro. Tanie okko puasata monro. Tania. Tanie okko sidekkata monro. Tania. Tania okko hajjita monro, tania. Tapi appalang lopona makkunraie, engkai okko bapak-bapak e monro. Bu. Appalang lopota, Bunda, engkai okko bapak-bapak e monro. Ah, mapanangka, Ustaz. Ayo, Bunda, tangkalinga, pakkulinga siki. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suami, Bu. Sama-sama saya dengan kaitan. Oh, iya, alhamdulillah. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokangi, nasampo-sampoangi anrena lakkainna ko yase'na mejangnge. Apa kata Rasulullah? Ini hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, appalanna makkunraie ko engka mui nasampo-sampoang anrena lakkainna, napassediangi anrena lakkainna. Kata Rasulullah, ya ko appai. Oh. Appai. Eganna appalatta, Bunda. Makanya tu makkunrai malomo tu tama suruga makkunrai, de' napada idi uranewe, Pak. Opa. Opa. Tama sini tu. Kuita tu bisa jakku ya deh, sama kara melo kampanye. Opa. Sehat-sehat mana moki? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suami, pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah. Insya Allah. Melo giga masiga no bi Puang Allah Taala lo Makkah? Tapi, tapi. Melo giga? Tapi napaguru kita panritata, Bunda. Di sujud terakhirta, jangan angkat kepala sebelum bermohon yang istimewa. Ziyaratal haramain. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Sebut di sujud terakhir. Aja takkai ulutta, Bunda, sebelum tabaca paddoangengnge, Pak. Insya Allah. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Tapalani? Poncokni. Engka siaga baca, Ustaz? Bisa satu kali, bisa tiga kali. Acceng agamai makmum, jadi Nabi kau memang Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama, di sujud terakhir. Yang kedua, Pak Ibu, sininna jama-jamatta jamae, aja tajamai sebelum taillauwi jolo ko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh, Puang, tapabbarakkai kasi jama-jama galukku, Puang. Tapabbarakkai kasi jama-jama darekekku, Puang. Tapabbarakkai tanah harammu Madinah, makkotoparo Makkatul Mukarramah." Selalu bermohon kepada, inilah permintaan khusus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, tabe, Bunda. Ustaz, malampe ladde. Istiqamah ki, Bunda, insya Allah siuleng mi tabaca surah Yasin. Ayo. Surah Yasin istiqamah kita baca siuleng mi. Tabaca nana no bini Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Alhamdulillah. Ustaz, namu de' gaga paddoangeng, Ustaz, ya, kong kamu surat tanah. istri yang menyiapkan air minum suaminya. Pak Besti, wae rinung. Hei. Oh. Wae rinung. Iya ko de gaga kopi, teng. Iya ko de gaga teng, susu. Iya ko de gaga susu, cukup wae putih. Tongko-tongkokangnge ko yase'na mejangnge. Apa kata Rasulullah? Iya ko nainungi lakka itu, itu Bunda Besti, naik puasa sunnah 1 tahun lamanya. Oh. Oh. 1 tahun lamanya. Wae rinung mi tapassadiangngi. Na iyatona je makkunrai makkokkoe, Masya Allah. Tassidu-sidu ni lekasi-lekasi. Lalo ko minung e. Masya Allah. Ustaz, tania sikaca ku passadiangngi bapakna ko mulai saya siapa boleh? Sigalo. Bah. Oh, mesti alliangngi kaca khusus bapak e. Suami ta, Pak. Ibu, muliakan suami. Aja tagarra-garrai. Masiga tu mate. Ina beda lemah jantung itu, ini kutu tuli tagarra lengi. Iya. Itu na je makkunrai, bah, tapi tania oke, tania oke. Wih, terlambat cinampa mi kasi lisu lakkenna, wih, sigaris sini sinna. Napudanni anakna makkeda, "Lokin rosi ki rambutmu ro, rosi kau ki dosanya." Nakunci pintu yang ke kasi lakkenna makatto. Masessa nako, pole kinrosi ko. Pole kinrosi ko! Wih, makkeda lakkenna, "Ih, nangkalinga ki bali bola." Sa, iko memang to. Ih. Ibu. Aja tagarra-garra. Tapi bundai, de nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakkai. Magai. Ya ko bantai, Ustaz. Beda ko tau banta. Layar sentuh. Beda ko. De namariga. Tapi iya ko de nabanta bunda tabe, de nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakkai. Di. Kalinga moga. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo, tulis. Ayo, iyaro biasa, iya ko jokka ko di ko lari. Iya ko melo ko matinro mubuang bawang mi alemu. Makkokkoe magani. Makkeda Ayub, hai. Nadi najiulle matinroi malakal maut ko de nayuru GPU di alewe. Apa naseng malakal maut? Ayo, semua perubahan yang ada dalam dirimu itu adalah sinyal yang saya kirim, maka, misalnya mati Allah. Siaga ni ettana tuli mapeddi lakkemmu nasaba maitta, mainga ko selesai. Jangankan 3 hari yang engkau minta. Oi, Bu. Oi, Bu. Mega juga nasa tau mulai. Depa gaga. Alhamdulillah. Oi, Bu. Mega juga nasa tau mulai. Mega ni. Tapi, Pak. Semua perubahan yang ada di sakit hari ini, sinyal yang dikirimkan oleh malakal maut, hei, bicara ini mati. Lagi, mainga ki. Iya, mana na mainga malasa ni, napurang na, na. Oh, Allah. Madising anak. Loka mabbarajama. Oh, alhamdulillah ko sadarmu. Ih, sisenna madising to, mangi de' si nalao nasa, ai, de' to je. Tabe, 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 tabe. Opa, opa, aja tacerebeangi, awwalu ma yuhasabu bihil abdi yaumil qiyamah as-salah. Yang pertama dihisab nanti di yaumil qiyamah adalah as-salah. Fa in saluhat, saluhat sairu amali. Iya ko makanja sempajatta, insyaallah. Maccio ni sedekkai, maccio ni puasai, maccio ni infai, menjadi baik di hadapan Allah. Fa in fasadat, fasadat sairu amali. Tapi naiyakia yako masolangi sempajang, maka semua amal-amal kebaikan kita jelek juga di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkoniro, Pak. Jadi, tabe, aja tacarebeang sempajang. "Ustaz, apa toje, Ustaz? Meloki lo massempajang, aina makkere-kere mi dia ko loki massempajang, Ustaz. Apa sih pakai apa toje imangnge, Ustaz?" Pangka toje tu tau de nalo massempajang gara-gara imam. Tai mappakere-kere mi je imam. Tapi apa, alhamdulillah, okkoe masigita. Masya Allah. Papanna onnang wangkalinga. Tapi salah satu yang membuat masjid itu makmur ada tiga. Yang pertama adalah kebersihannya, yakko mapaccing masigi, mega tu jamaahna. Itu tadi masigita, mapaccing itu. Nasaba beda itu pappaccingnge, de' nagaji sibawa gaji. Iya, ko engka masigi pa mapaccing bawang mi to de' nagaji, macarepa itu masigi. Nasa, aga to ya. Pura selesai. Tapi iya ko gaji, engka imang. Maju na macarepa la, danu mate. Magi, anu gaji. Oh iya, oh, napa kerja? Ke jamaah masigita, papanna. Alhamdulillah, papanna menang. Oh. Igaji? Boleh tu igaji? Oh. Paling gaji ko mega mudi na masigita, iyaro pabbanna ro gaji wi. Iya. Beda itu pabbangnge ko igaji pasti pada de' gaji. Iya, semangat itu ko engka gajinna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Igaji. Iya ko pabbadde na igaji. Eloki mangkalinga. Iyolo yorena na iya banna. Ah, subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tau melo lo massempajang mancaji de' nalo massempajang, Pak. Coba-coba ni. Apalagi ko subuh. Antara tidur sibawa moto. Mappakere-kere toni, Pak Bang. As-salatu khairum minan naum. Asapaya nako melo ka matinro. Makkere-kere ni mangkali. Tapi iya ko tagaji mi, Pak, insyaallah. Iya. Namu biasa more, pajang more. Nakkattai memang toi. Sesuai bahaya iya. Asyhadu anna Muhammadar Rasul. Namu de' namelo telo massempajang. Kanja-kanja tu sisa di. Yang ketiga, ko meloki mitai mega jamaahna masigita, imanna masigita. Gaji. Iya. Coba na de' gaji, nai. Allah. Til ardu jilzalaha. Magi na makkoro imangnge? Ai, gratis. Tapi waktu je ko makanjai paimang iwaja igaji. Allahu Akbar. Nappa je katabbirina, wih, pada je sadi kokoki wakka massempajang. Wakka. Ammani. Jadi makanya masigita okko mega jamaahna, mapaccing, pabbanna makanja, imanna, masya Allah. Ipuji okko masyarakat. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja na kapang ko mitta padi. Iya, akkoni ro kapang wala sekarang ara'na. Mau apa ya? Engka ga jalangkote? Engka jalangkote? Engka? Oh, paressa tu jalangkote, mesti. Iya, ko makadde mi tu jalangkote, makko tu kadona bitti pun makko ko, he. Hehe. Paressa, hehe. Akan tapi ini tuda-tudangi, penre aja itu makke, he. Engke, he. Ini kada tambai, tambai, tambai. Bata kena kedua katu. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi tabe kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu. Iya. Jadikanlah kematian itu nasihat. Weh, alena tomatoatta e, pala sasi. Mungkin kemarin dulu, 4 hari yang lalu, mabbicara mopi kasi sibawa wija-wijanna. Mabbicara mopi. Lokori tabe, wija-wijanna almarhum tabe. Aja kinangka to sisala-sala silessureng. Di, aja kinangka mallaga-laga tabe. Iya ko engkaki sala bage. Tabe, tabe. Nggak biasa gara-gara orang parang, tabe. Iya wattutta kasi tomatoatta, Pak. Iya. Liwa tu kasi sessana indo'ta silessureng. Iya. Bahkan ri wattu magidanna kasi makkunrai, wih, degaga kasi nyameng tu napinadingi, Pak. Iya. Anu de nangka nanre, iro melo nanre. Toto mangideng itu dengan apa mesti? Iya. Menontongi televisi ni teman hamburger nasaba melo ka manre hamburger nakarela kenna asal dalam tu napanna wangkalinga. Aja namu ka nonton-nonton okko tu. Masya Allah. Iya. Ku mangideng kasi makkunrai masessa tu kasi. Wah, tapi silessureng de. Tabayangkangngi ri wattutta ko ilaleng babuana. Kanya pappinadinna yakko naitai lakkainna menre ko copona lamari. Iya, engka maega, maega tu kedo-kedona makkunrai kasi ko mangidengngi. Masessa. Bukan keinginan dia, keinginan ngane, penuhnya. Keinginan si cabang bayi. Ha, iya tona naseng. Menurut ilmu kesehatan, iya ko engka naeloki tu to mangidengnge, tapagangkangi. Kapan de tapagangkangi, akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Tangkalingani kalloloe. Oh, kallolo. Oh, kallolo. Iya, tabe nai. Tangkalinga, pura gamani botting na monro dana ni manemo. Agi-agi melo nanre. Ustaz, melo manre pao, tania waktu pao. Tuttungi Pare-Pare, Barru, Bangka, Maros. Lo bisa pakangi. Karena kapan yang dia inginkan tidak terpenuhi, akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Iya, singkatnya. Oh, pada saat ko lupa si paja. Tabe di. Di umur 4 bulan kasi tomatoatta silessureng wi. 4 bulan sampai 7 bulan liwa tu kasi sessana. Meloi matinro, meloi giling lo kanan, de nulle giling lo kiri. Wuh, masessa kasi. Iya. Meloi moppang, wuh, liwa apa. Lengangi pada mui kubana Masjid Jami. Di umur 8 bulan sampai 9 bulan, meloi tudang standar samping jolo, saudaraku. Limanna jolo kasi napano napa. Massusiki mita tajang, weh, masessa si kasi tattinro tanganre na tammanyameng. Tabe, saudara. Tama siki massikola, singkani tama siki matteka. Karaki pajani depa, masessa mopi. Matteka toi. Tama siki SD, wih. Massikola SD toi. Itu, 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 Pak. Tama siki SMP, makaraki manyameng-nyameng, depa, isessa mopi tomatoae. Nantara mopi. Menre SMA makaraki manyameng, ro depa, isessa mopi, suro melli siki motoro. Irempa bola ko de nalliangi. Tapi pae. Makkuliah ki makaraki, alhamdulillah, maloppo ni, makanja ni, depa isessa mopi. Suro melli siki oto. Iya, tabe. Weh, alhamdulillah, makkedai tomatoatta, weh, syukur kenapa na wisuda ni, weh, alhamdulillah. Pajani ga, depa. Melo si botting. Pura si pabotting, weh, alhamdulillah. Manyameng-nyameng naro kapang puang ko purani kasi ku pabotting anakku, weh. Depa. Ini kabuaka si kasi appo yang ke appo, weh. Jagaiwi. Appo sinalengi tomatoanna. De gaga pajana tabe, tabe pae. Iya, de tu gaga kasi pajana tu tomatoa sessa, Pak. Mate melo mopi sessai. Hei! Hei! Mate melo mopi sesse tadi silessureng, mate tomatoatta melo mopi sesse aja. Mate ni melo mopi sesse, jangan. Doakan dia. Aja ki nangka tu sisala-sala. Apanna-panna tallagai waramparanna tomatoatta okko lino tabe. Beliau yang merasakan azabnya di alam kubur. Rio paga, rio paga tomatoa iya ko tabe he. Rukukki sibawa silessuretta, masyaallah, de gaga siaccekke-cekkireng nyawa. Weh, terima kasih banyak, Nak. Masya Allah. Tapi iya ko engkaki mallagaiwi waramparanna tomatoatta tabe silessureng. Makkedai Nabitta, iya ko melo ko mitai ahli neraka berjalan di atas dunia, lihatlah mereka. Anak yang mempertengkarkan harta warisan orang tuanya. Upakkulingaki. Iya ko meloki mitai ahli neraka berjalan di atas dunia, makkedai Nabitta, itare anak nallagai waramparanna tomatoanna. Tabe silessureng, mapparingerrang. Jadi aja ki nangka sesse tomatoatta. Iya ko engka pale waramparang nasalengi tomatoatta, tabagi si madeceng. Iya. Bisa dengan secara kekeluargaan. Iya. Kenapa? Kapan kita baik, insya Allah madeceng tu kasi tomatoatta. Tapi kapan kita memutuskan tali silaturahmi dengan saudara, weh, sessa apa kan? Weh, cilaka apa kasi. Malaikat, ini cahaya dari mana, malaikat? Makkedai alena tomatoatta, rasasi ko yawana kiburu, ya ko di liang lahatnya. Malaikat, ini cahaya dari mana? He, masya Allah, assempajang anakmu ko Marawi. Rukun anakmu di sana sehingga Allah mengirimkan cahaya ke alam kubur wena. Makasih banyak, Nak. Alhamdulillah. Tapi ya ko engkaki mallaga-laga silessuretta. Malaikat, makanya nakua pettanna je kasi kiburuku e. Kenapa gelap liang lahatku, wahai malaikat? Apa kata malaikat? Oh, mallaga anakmu ko lino. Mallaga anakmu ko Marawi. De'na namassempajang anakmu. Inilah sehingga Allah menggelapkan kuburanmu. Tabe, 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 tabe. Assempajang. Pakanjakiwi hubungatta lao ri padatta, pada kunreng, pada silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku, aja nakko makkutana maka ditambai pega to de yang jelas melo nampaja. Iya, wallupai. Deh, aja nakko makkutana, mudah-mudahan insyaallah tudang-tudang tadi mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Nasasi. Al-Fatihah.